Hola amigos, ¿cómo están? Estamos haciendo una visita en terreno, chequeando cable. Habitualmente, mira, el cable es el problema, porque instalan con cualquier cable en general, ni siquiera de cobre. Entonces provocan problemas a corto plazo. Me dicen instalarlo con un FTP, que siempre lo recomiendo, y bueno, cobre, muchachos, cobre, recuérdenlo.